Wel, mae'n flwyddyn newydd, blwyddyn newydd dda i chi gyd, ac er bod ni'n ganol gaea, mae yna ddigonadd o fywyd gwyllt o gwmpas. A sa'm isio chi ddyfalu lle ydw i heddiw, dwi wedi dod i Borthmadog, a mae Bwrdd Natur ychydig yn wahanol heddiw hefyd, achos dwi ddim ar ben yn hun, dwi'n mynd i gwrdd â hen ffrind, hen ffrind i fi, a hen ffrind i heno hefyd, Gerallt Pennant. Wel, mentro i'r Cob Crwn ar gyrion y dre, Gerallt, ond dim yn amser gorau i ddod, na di? Mae'n ben llanw, ti'n gwbod. A ti'n dweud Cob Crwn, Cob Crwn dwi'n dweud hefyd. Dwi'n byw yn Port ers dros 20 mlynedd a dwi'n dal i ddweud Cob Crwn. Os o'n i'n bortyn go iawn, de. Yeah. Llyn bach di fan hyn. Llyn bach di hwn, ie? Llyn bach di, mae'n enw bach tlws ar y lle, dydi. A mae o'n un o'r llefydd gorau un yn Port i ddod am dro a mwynhau byd natur. Ty, dewn ni mlaen i weld be welwn ni, ie? Efo'r dail di cwmpo yn y gaea rwan, Gerallt, rhywun yn gweld bod 'na doraeth o gen yma, yn does? Ar y brigan oes, mae ar ddau liw yma, ti'n bod, y melyn llachar 'na a'r llwyd wyrdd yma, ynde. A'r ddau yn tyfu fan hyn, ac yn dangos yn syth i ni bod yr aer yn bur iawn yma, de. Achos wneith o ddim tyfu lle mae 'na lygredd na neith. Na, na. A wrth gwrs, protest oedd e rhwng ffwng sy'n rhoi y siâp iddo, a alga sy'n gallu creu bwyd allan o egni'r haul, wrth gwrs. Yr hoff ddywediad gen i am y cen ydy hwnnw sy'n gymharu fo i'r caneri yn y cawell yn y pwll glo ers talwm. Os di hwn yn marw, mae'r aer yn amhur, a dweud y gwir, mae'n mae ddiwedd ar bron bopeth wedyn, dydy. Un fantais bod ti'n ben llanw, Iolo, mae pawb a phob dim yn hollol llonydd. Yndi, par o elyrch dof fan yma, de, yr elyrch efo'r pig oren ac y du, ti'n mae elyrch y gogledd sy'n ymweld â ni yn y gaea, ond mae hein yn aros efo ni trwy'r flwyddyn, ac o fewn dim wan, dwi'n gwybod bod ni ganol gaea, ond o fewn dim, fydd hein yn dechrau adeiladu nyth a meddwl am ddodwy, felly di'r gwanwyn ddim yn hir. A Gerallt, mae'n braf gael rhywbeth yn ei floda eithin, ynde? Dydyn nhw wych, dwi'n A'r melyn yma, ti'n bod, mae o mor fywiog o felyn, dydy, ti'n bod. A'r cefndir, Iolo, drycha, y cnicht. Ia, tu ôl ni. A'r ddau foelwyn, mae o'n lle braf, de, ond mae yna ddywediad oes bod eithin yn ei floda gydol y flwyddyn, ond mae yna ddau fath o eithin, debyg. Oes, a fo eithin cyffredin di hwn. A be dwi'n licio fo hwn, Gerallt, ydy ogla cnau coco. O, ar y bloda. Dio'm ar ei ora wan, ond ma' 'na ogla cnau coco yna wrth ma. A ryw, ryw awgrym o fanila hefyd, dydy? Yndi, yndi. Mae'n hyfryd, yn dydy. A maen nhw'n dweud pan mae eithin yn ei floda, mae cusanu mewn ffasiwn. Wel. Na i ddim gofyn. Gerallt, tyd nôl! Gylfinir, Iolo? Ia, gylfinir, Gerallt, ia. Swn i'n meddwl bod o leia deugain, os na mwy na hynna nad oes. Mae ffordd o hedfan, dyna sut ti'n gwahaniaethu rhwngthyn nhw a cornchwiglod, mae'n debyg, ie? Ia, ia, wel, swn i haid o gornchwiglod wrth gerdded draw, ma' rwan, mae'r gylfinir, ti'n gweld, yn hedfan yn gyflym ac adenydd hir main gennyn nhw, ond wedyn y gornchwiglan, dwi'n aderydd byrrach a tewach hefyd, ynde. Ond dau aderyn, wrth gwrs, Gerallt, sydd, da ni'n gweld nhw'n y gaea, ond ymwelwyr ydyn nhw. O, mae wedi bod yn wych, Gerallt. A gyda, diolch am dy gwmni. Iawn. Mae'n braf cael rhywun lleol efo fi. Diolch i chi, a cofiwch, dwi eisiau chi fentro allan i fwynhau cefn gwlad Cymru. Os oes gennych chi gwestiwn, da chi eisiau gofyn rhywbeth, cysylltwch efo ni, hashnod Bwrdd Natur yma ar heno. Ond tan mis nesa, o'r diwedd Gerallt a finna, hwyl fawr i chi. Da bo chi.